Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini. Nuɣal-d akken ken-weɛdeɣ, nniɣ-awen ad d-uɣaleɣ, llan wid i ɣ-id-ixedmen la remarque ɣef le direct i d-nxeddem bac ad t-id-nxeddem ɣef 8 d asawen. Nwulef niqal nxeddem-it-id ɣef 9. Taggara nḥebs-it acḥal n lweqt. Tura nebɣa ad t-id-nerr bac ad nefk tagnit i les supporters n la JSK ad d-inin ṛṛay-nsen, ad ferḥen imi ara tefreḥ terbaɛt n la JSK. Bien sûr, ma iɣaḍ-iten lḥal ɣef kra, ad t-id-inin d acu s tin leɛqel, s ttawil akkagi n Viber 07 72 13 88 88, anda ad d-nuɣal ɣef temlilit i d-yellan ass-akini, dihina, di, amek i s-qqaren, di Tunes, di Sfax exactement, anda i turar la JSK, terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac. Lmeɛna-s l'option, la qualification ɣer la phase des poules, akken s-qqaren, neɣ des groupes, la phase des poules, ad d-tekk deg-sent, tetteddu akkagi, normalement, ad tkalifyi terbaɛt n la JSK ɣer la phase des poules. Donc, ass-agi, imi d-qqimeɣ yid-wen, bɣiɣ ad d-nawi, ad nanalizi cwiya urar i turar la JSK, imferrǧen, d acu d ddur-nsen, d acu i xedmen. Aṭas i yerzan ar dihina, ssefraḥen, vraiment, bedden ar terbaɛt-nsen. U diɣenni, ad d-nawi ɣef yimyuraren, amek i yuraren, d acu i ssawḍen rebḥen akkagi, 3 yiswiyen ɣer ulac di Tunes, donc, berra tmurt, berra n unnar-nsen, ad d-nawi akkit diɣenni les à côté, leḥwayeǧ i yeɛnan akkit timlilit akini, les buts, les buts-nni cebḥen, ad d-nini amek i cebḥen, acu ɣef i ɛeǧben, ad d-nawi akkit ɣef wayakini. Donc, ad nebdu s tteswira-yakini i d-yeffɣen di la page officielle n la JSK, anda i ferḥen, bien sûr, ama d imḍebbren, ama d, tettwalim-d aselway n la JSK, tettwalim-d directeur sportif, neɣ directeur général sportif, Meddan, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, yella Weld Ɛli Lhadi, i d-nettwali akka gar les joueurs, ferḥen akkit, d lferḥ, bien sûr, légitime, stahlen ad ferḥen imi rebḥen timlilit-akini, haut la main akken qqaren. Donc, ula d imferrǧen n la JSK, mebla ccek, ferḥen, ula d nutni zemren ad t-id-inin d akken yid-neɣ, ma bɣan ad d-ssiwlen s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Ad nebdu kan, ad d-nawi ɣef timlilit-akini, d acu i d-yellan deg-s, anwi d-yekkan, anwi d-yukan ara, ad d-nawi akkit fell-as, timlilit-akini. Donc, tamezwarut, ad d-nefk la fiche technique, anwi d-yekkan i temlilit-akini. Wi d-yekkan, akka d-twalim deg uḥric amezwaru, d Ḥadid, Neccaṭ, Bencaɛ, Belɛid, Ḥamidi, Buǧemɛa, Ṣar, Merɣem, Leḥmiri, Mesɛudi akk d Meḥyus. D wikini i d-ikecmen deg uḥric amezwaru n temlilit. Donc, ifuken 3 yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JSK. Iswiyen i d-iwwi Merɣem di dqiqa tis 49, Axrib di dqiqa tis 64, Ṣar di dqiqa tis 89. Donc, voilà, wid i d-yekkan deg uḥric amezwaru. Bien sûr, mbeɛd llan les remplacements, wi d-ikecmen, wi yeffɣen, ha-ten ad wid i d-ikecmen, yekcem-d Bada di dqiqa tis 45 deg umkan n Meḥyus, Meḥyus am wakken ass-akini iɣab cwiya, xas yekka-d deg uḥric amezwaru. Yekcem-d Axrib deg umkan n Merɣem di dqiqa tis 55, pratiquement 9 dqayeq mbeɛd yewwi-d iswi nniḍen. Merɣem, pratiquement ula d netta yewwi-d iswi i teswiɛt-nni. Mesɛudi yeffeɣ, yekcem-d Budebbuz di dqiqa tis 84, d ayen ifunben ara, Budebbuz di dqiqa tis 84. Mačči d aḍeggeɛ lweqt, icebba-d Rebbi bac ad d-yernu iswi nniḍen, mais ur yessaweḍ ara. Mwali yekcem-d deg umkan-is Leḥmari di dqiqa tis 77, yeffeɣ Buǧemɛa, yekcem-d Bolt di dqiqa tis 77. Donc, d wikini i d-yekkan akkit di temlilit akini. Bien sûr, llan wid yeddan, la liste yewwi ar dihina, yewwi, amek i s-qqaren, Zimbauer, meɛna ur d-ikkan ara, ur neẓri ara, c'est le choix n winat, amek i s-qqaren, n Zimbauer. Bien sûr, wid yellan niqal ad d-kecmen, yella Ben Rabaḥ, Madani, Bolt ikcem-d, Mwali ikcem-d, Belɛawel ur d-ikcim ara, Malki ur d-ikcim ara, abrid akini ur d-ikcim ara Malki, akka d-nwala. Donc, xas ddan ar dihina, voilà. Waqila yella wi d-issawalen, surfet-iyi, yella wi d-issawalen ur s-sliɣ ara. Azul, azul, azul. Alo, azul, azul. Lɛeslama, lɛeslama, lɛeslama. Donc, Tilelli Tin Bwira. Anɛam? Tilelli Tin Bwira. Abba, lɛeslama ma Tilelli, di Lebwira, amek i tettili Tubiret, yekkat ugeffur, neɣ semmeḍ lḥal, neɣ amek? Semmeḍ lḥal mliḥ, yerna kan yekkat ugeffur lawan-agi. Abba, sseɛd-nwen, nekni yettɛedday-d kan, yesmiciw-d fell-aneɣ, yeqqar-d bye bye. Voilà. Rebbi ibarek, atan iserreḥ. Ay, nesɛa dakken iyu. Nesɛa cacnaɣ dihina, ur s-xdimen ara abernus. Ur s-xdimen ara abernus, yekkat-it usemmiḍ, donc, mu d-tewwit ara lehwa, ad tɛeddi. D axeṣṣar. Ḥemmleɣ ad xeṣreɣ, smeḥ-iyi ma ɣelṭeɣ. Amek twalaḍ lmatch? Twalaḍ lmatch, amek? Walaɣ lmatch, a Dda Muḥend. D acu ara d-tiniḍ fell-as akkit? Ass-agi nwala ass-agi un grand équipe n JSK. Ad d-tuɣal Jambujat. Eh ben, c'est très bien, tessefraḥ, hein? Ah, Allah ibarek ass-agi, akken qqaren tiki taka. Twalaḍ, c'est bien. Ah, vraiment, vraiment, les buts-nni, ad ten-tuɣ ḥaca di l'Europe. Oui. D acu yessefraḥen mliḥ akk ya? Nekk ad ak-d-iniɣ, yessefreḥ-iyi kullec. Urar, collectif, gar-asen, ttemsefhamen, Oui. Mpasin. Wagi i ilaqen, wagi i ixuṣṣen di JSK, tura ad d-tban tura. Tura yebda yettuɣal-d. Atan ad ttuɣalen-d bien, tura ssnen wagar-asen amek. Wa yettak-it i wa, ur sɛin ara, wa di marki, la partie. Ma lḥal yeffeɣ-d face à face, mais passi, passi, marki-t wayeḍ, Axrib. Oui, oui. Lḥal ad yettiri. Oui, oui. Yewɛa yiwen n zdat, ilaq ad t-marki, marki, passi. Tagi i ilaqen i JSK. Qqaren tiki taka, les passes, fond de jeu, kullec yella. Ass-agi, un grand équipe. Kini twaliɣ, JSK, un grand équipe. Ncallah, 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 aseggas-agi, la Ligue des Champions, ma yebɣa Rebbi. Ncallah ad awḍen au moins au final. Ah, au final, au moins, ad tt-id-nawi. Neɣ ad tt-id-awin, pourquoi pas. D ṣṣeḥ, Ah, pourquoi pas, pourquoi pas, Allah ibarek, les joueurs llan akk, gerrzen akk. Ulac ad d-nini le star, leɛben kif kif. Zimbabwe yessen amek ara yexdem l'équipe. Ulac yiwen star, yiwen mačči d star, neɣ leɛben akk kif kif-nsen akk, win d-ikecmen yettak-d un plus. Tagi d l'équipe. Mi diɣen ilaq ad t-ǧǧen ad ikemmel ad ixeddem akkagi, d netta kan ay yettḍebbiren ayen yeɛnan abalun, ayen yeɛnan, normalement ilaq ad t-ǧǧen akkagi. Bien sûr, bien sûr. C'est l'entraîneur i yeẓran d acu ara yexdem, mačči d wayeḍ ad d-ikecmen. Xaṭer zik, ɛla ḥsab lexbarat i d-itteffɣen, qqaren asleɣmay kecmen-as-id i lxedma-s, d ayen i yeǧǧan la JSK ur tettaẓ ara ar zdat. Imi ara d-iruḥ l'entraîneur, llan wid ixeddmen la pression fell-as, bac akkenni, amek i s-qqaren, ad yesleɛb imyuraren par rapport ar wiyiḍ. C'est vrai, c'est vrai. Tura Zimbabwe, tura ulac wa s-d-ikecmen. Ajewwir-agi ilaq ad ilɛeb, ad ilɛeb, ur ilaq ara ad yeqqim. Ulac akk zeɛma asekcem wihin neɣ wihin neɣ wihin, ulac. Ad sen-yefk akk tagnit, ad sen-yefk akk tagnit, win i d-yufraren ad yeṭṭef amkan-is. Absolument. Win iwala ur yelɛib ara, ur d-yefki wara, ad t-yessers, ad d-yessekcem wayeḍ. C'est tout. Tagi umi qqaren stabilité, tagi umi qqaren le jeu, tagi umi qqaren, tagi qqaren-itt-id deg zik, nnan-ak d Xalef Mḥiddin d Zivotko. Akka i ixeddem Xalef Mḥiddin d Zivotko. Absolument. Akka i d-bnan Akka i d-bnan Jean Boujet. Oui, oui. Atan tura, Allah ibarek, yerra-yas-tt-id Zimbabwe. Ad ikemmel akkagi, ma ikemmel, yerra-tt-id. Oui. Ah oui, wellah ar yerra-tt-id. Ncallah ur s-keččmen ara deg uxeddim-is, ad t-ǧǧen ad yexdem, ad yexdem, netta i yeẓran d acu i ilaqen, netta i yeẓran d acu ur ilaqen ara. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Voilà. Voilà tura, lifrwin-is, anda i ttakent le score, anda i ttakent nnatiǧa. Absolument. Ncallah ad t-ǧǧen, ncallah ad t-ǧǧen ad yexdem. Ncallah, ncallah ad t-ǧǧen, ur s-keččmen ara deg uxeddim-is, ad yexdem axeddim-is, netta i yeẓran d acu i ilaqen. Absolument. Ida ad d-nini, nekkni aql-aɣ deffir Zimbabwe, akken i d-yenna akken, ajewwir-agi ilaq ad ilɛeb, ad ilɛeb, ur ilaq ara, c'est bon, ad yeqqim banc de touche. Oui. Ad yawi un plus, ad t-id-yessekcem, ma iwala ur d-yettawi ara un plus, ur t-id-yessekcam ara. Oui. Nekkni nebɣa ad nɛud JSK, amek i telɛeb, amek i leɛben zik, nebɣa ad d-yuɣal tura. Tura d win ad d-yettuɣalen, ncallah d win ad d-yettuɣalen. Malgré, ɣas ma nelɛeb mliḥ nexṣer, maɛlic, muhim nefka-d udem lɛali. L'essentiel, nekkni ma yella ur telɛibeḍ ara, ur d-tefkiḍ ara, d win i yettuɣaḍ lḥal. Ad ternuḍ ad texṣreḍ. Ma yella keččini tefkiḍ, txedmeḍ akken lɛali, l'équipe telɛeb akk, tefka-d akk au fond, ɣas ma texṣreḍ, maɛlic. Nefreḥ, lmuhim neẓra belli l'équipe tezmer ad tuɣal ad tampuksi tikkelt nniḍen, ad terbeḥ. D ṣṣeḥ. Wagi i ilaqen, wagi i neqqar stabilité di la JSK. Ilaq ad yili akka. Les joueurs leɛben akk tura. Tura ulac le star. Les joueurs akk i d-ikecmen, ttaken-d un plus. Absolument. Kul yiwen ad d-yawi un petit plus bac akken i terbaɛt ad taẓ ar zdat. Ih, bac ad naẓ ar zdat. Ma tafeḍ yiwen un blessure, yella wayeḍ deg umkan-is, ad yeṭṭef amkan-is. Ma tura, Zimbabwe ijerreb-iten akk, les joueurs akk yeẓra-ten. Yeẓra akk amek i leɛben, yeẓra-ten akk. Win ad yili yiwen un blessure, ad diplasi wayeḍ. Ulac akkagi aqelleq, ma yella yeblisi, ad d-nini merra ma d-qqaren belli yeblisi. Yella win ara yeṭṭfen amkan-is, yella win ara d-ikecmen deg umkan-is. Ad yettkel fell-as. Tagi d l'équipe, ilaq ad tesɛuḍ les doubles toujours. Absolument. Ih, tagi ilaq ad texdem. Ncallah JSK ad tuɣal, ncallah ǧeɛna JSK n Jean Boujet. Ncallah aseggas-a la Ligue des Champions, ad nernu championnat. Vraiment, aseggas-agi ncallah. Oui, la coupe, surtout. Oui, d taqbuct, ula d taqbuct n tmurt n Lezzayer, la Coupe d'Algérie, ula d tinna, c'est intéressant diɣenni. Pourquoi pas, kullec. Aseggas-a le double. Un triplé, un triplé. Un triplé aseggas-agi. Ur ɣ-tt-iḥebbes yiwen, ncallah, ya Rebbi. Am akka ad terbeḥ 3-0, 5-0 la dernière fois, acḥal akken i d-terbeḥ deg winna, widak n Bibiani-nni, acḥal, 5-1, 5-0, c'est beaucoup. Eh, oui. Akken i s-iqqar Bucawen. Ma terbeḥ akka ulac wa s-résister. 4-0, 4-0. Eh, bah oui. Nekkni nqebbel ara nerbeḥ kan s yiwen. Ilaq ad ttawin icekkaṛen yid-sen akken ad ttawin les buts-nni yid-sen. Illa akken i s-yenna Buɛlam Bugaṭu, yenna-as, amutur d ayen yeqḍa, yenna-as ad ten-ččar fell-asen ma beḍḍeɛ. Qqaren Lḥusin Ayt Ḥmed yella, Allah ibarek. Absolument. Tura kullec yella. Ah oui, JSK tuɣal, les supporters, Allah ibarek, ččaččaren annar, d tameɣra. Nugad kan ad aɣ-nestiṭ la JSK, neɣ axedmen iḥeckulen. Ṣḥab la Fédération n iḥeckulen, eh? Xemsa, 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 deg wallen-nsen iḥessaden. Ncallah ad yebɛed Rebbi fell-aneɣ. Ncallah, ncallah. Ncallah, ncallah ad kemmlen akkagi, akka ad ṣerḥen akk, ncallah ar zdat ad nefreḥ kter. Aseggas-a ar stade, ncallah ad nefreḥ s la coupe. Ya champion, ya la coupe, ncallah la coupe d'Afrique ad tt-id-awin Lḥusin Ayt Ḥmed. Ncallah, absolument. Ma yebɣa Rebbi, ncallah, ad d-ifk Rebbi lehna, ncallah kan ad t-ǧǧen ad yeqqen axeddim-is, ur d-keččmen ara les supporters, ur d-keččmen ara, ad qqimen deffir l'équipe-nsen, oui, aql-aɣ akk yid-sen. C'est tout. Nekkni, akken qqaren, d asupporter, nekkni, ma d abya, JSK ad tt-nɛiwen s awal. Absolument. Aya i nessaram. Ncallah, ncallah. Ncallah, afud igerrzen, ncallah. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend, tanemmirt ula keččini. Merci beaucoup. Teddiḍ-aɣ di lebɣi, axaṭer lmumu-nni n lweqt-nni, nekkni, la ɣaleb, voilà. Eh, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Win ki fekkaɣ akka, nniɣ-as ad seyyiɣ kra les horaires, ad waliɣ mbeɛd l'horaire qui convient, ad nxeddem fell-as le direct. Tura akka ma nwala waki n 8 aṭas i d-yekkan deg-s, ad nxeddem akka ɣef 8, 8:15, neɣ ma ulac ad nuɣal i ma 9. Mais ɣef 9, aṭas n wid yellan di lɣerba, ça les arrange pas. 8 heures, 9 lɛali, lweqt-agi lɛali. Eh ben, xlaṣ, ad nxeddem ɣef 8, pourquoi pas. Ncallah, ncallah, ad slen akk imsefliden, ad tabaɛen akk tadwilt-ik, ncallah. Ncallah. Ad slen akk ṛṛay-nsen. Tanemmirt-ik a Dda Muḥ, tedduḍ-aɣ di lebɣi, ad t-yesɛu Ṛebbi di leɛmer-is, ad yesɛu Ṛebbi tadwilt. Ajmaɛin akk, tanemmirt-im, merci beaucoup, c'est gentil. Ṛṛay-nneɣ deg-s, ncallah, longue vie i keččini, ṣṣeḥḥa tazemmurt. Ncallah, ncallah, akk jmiɛ. Ad k-iɛin Ṛebbi di ccɣel-ik. Ḥader iman-ik, bonne nuit, tirga lɛali. Ncallah, à la prochaine. À la prochaine. Merci. Merci. Merci, Tilelli, d-isawlen di Bwira, d-yewwin ṛṛay-is ɣef la JSK. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekim, ad tessiwlem, ass-agi nxedm-d micro ouvert akkin i les fans, i les supporters n la JSK, ma bɣan ad d-kkin, ad d-inin ṛṛay-nsen ɣef temlilit akkin-i i d-yellan di Tunes, di Sfax, gar la JSK akked Littiḥad Mistiri, neɣ Monastir, donc, acu ad d-nini, terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen icebḥen, en plus de ça, cebḥen mliḥ yiswiyen-nni, d ayf i ninsisti akka nettawi-d fell-as, imi nwala iswiyen i d-tewwi la JSK cebḥen s waṭas. Winna dɣa amezwaru akk-ya i nwala yewwi-t-id Merɣem di dqiqa tis 49, vraiment d lɛali-t, C'est un tir de loin, berra les 18 mètres, yessekcem-it ar daxel. Vraiment, c'est un but magnifique. Winna, nezmer ad d-nini, c'est une prouesse individuelle. Ma d wis sin i d-yewwi Axrib, winna, c'est une action collective. Anda sxedmen l'intelligence-nsen, amek i sɛeddan abalu gar-asen, armi d-yewweḍ ar uqejjir n Axrib, Axrib ur t-yerrat ara. C'est ça, un bon attaquant, d wakini, ur s-rat ara. Kif kif diɣenni, ula d Ṣṣar, imi d-yewwi iswi-nni, c'était, yella à l'affût, donc c'est l'occasion, ur tt-yerrat ara, yewwi-d iswi, d ayen lɛali. Llan wid i d-ikecmen yid-neɣ dihin, mi ur d-ssawlen ara, ttwaliɣ Ḥemdan, la JSK est très forte en Afrique, Ḥemdan, d-iketben dihna. Amiruc, diɣenni, azul, azul fell-awen. Wid i d-ikecmen akka yid-neɣ, ma bɣan ad d-awin awal, bien sûr, ad d-nawi diɣenni ɣef tilɣuɣa, d acu yettrajun la JSK ass n 21 Ṭuber akini, yella le match gar la JSK akked, amek i s-qqaren, tarbaɛt l'USM Xancla, d-ssaliɣ, atta la huitième journée. Donc la huitième journée, ad turar dakini ɣef 6 n tmeddit deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ad d-terzu l'USM Xancla ɣer dakini. Donc, ma tebɣam ad tḥeḍrem timlilit-agi, ilaq ad teẓrem akkagi ara d-tili. Donc, ad d-tili temlilit-akini, ad d-tuɣal kan la JSK, pratiquement ur sɛan ara imyuraren akini rraḥa. Ad d-uɣalen kan d tazzla ɣer temliliyin tilɣuɣa. Sin ɣer-s, mbeɛd tilɣuɣa, le match retour d l'US Monastir akini, tuɣalin, bien sûr, ula d takini ad tt-préparin mliḥ, ad d-tili normalement ass n 25 Ṭuber akini, c'est le match retour. Umbeɛd, ad d-tili temlilit n wass n larebɛa 29 Ṭuber 2025, gar la JSK akked la JS Ṣawra di Beccar, d ass wis tesɛa n tilɣuɣa ara d-tili temlilit akini. Donc, voilà, atah, grosso modo, d acu i yettrajun tarbaɛt n la JSK. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam, anwa i d-issawalen? Anwa i d-issawalen? Azul, azul. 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 Coupé. Ikupi. Anwa i d-issawalen, ikupi. Zeɛma tuṭṭfin ur d-yeṭṭif ara, nekkni yeṭṭef-d. Normalement, yeṭṭef-d. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid. Mbeɛd ad d-nawi kra awal ɣef, d-nawi ɣef, surfet-iyi, ttṣeyyiɣ ad d-qeɛdeɣ cwiya le système akken i xeddmeɣ dakini. Voilà, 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 voilà. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, siwlet-d ar 07 72 13 88 88. Nekk ma d abiya, ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, axaṭer s ttawil n Viber zemreɣ ad ken-id-sɛeddiɣ rapidement, ṣṣut-nwen ad d-yeffeɣ d lɛali-t, donc, siwlet-d s Viber i axir. Acḥal yid-wen? Aql-aken 21 yid-wen i d-ikecmen yid-neɣ akkagi tura. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ ad ken-nettraǧu, ur ttagadet ara. Inwet-d ṛṛay-nwen, sferḥen-aɣ la JSK, la photo de famille-agi d-xedmen deg winnat, dinna di Tunes. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Tanemmirt. Ad nesɛeddi kra n lmusiqa. En attendant, en attendant, en attendant ad tessiwlem. Awal ɣef tilɣuɣa, llant-d snat temliliyin ass-akini, llant snat temliliyin, lmend n wass wis 8, tilɣuɣa, anda tarbaɛt n Buqbu terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat terbaɛt n Lbeyyeḍ. Ma d Mustɣanem texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Cclef. 1 yiswi, yella lhedra fell-as, meɛna quand même, yecbeḥ ɛla kulli ḥal, mais contestin-t ṣḥab Mustɣanem, xaṭer amyurar i d-idégagin abalun-nni yesseɣḍel adéfenseur uqbel ad d-idégager, uqbel ad d-issali abalun ɣer les bois. Ici, amenṭag n Cclef yewwi-d iswi-akini. Azekka ad d-ilint snat temliliyin, Ben Ɛeknun akked CSC, Lmuludya Wehran akked la JS Ṣawra. Mačči slazekka, ass n 21 Tubeṛ ad turar la JSK akked l'USM Xancla, nniɣ-awen-t-id déjà. Umbeɛd ass n 22 Tubeṛ ad turar terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer akked Paradou. Donc le 22, ilmend n wass-agi wis 8. Donc, wigi les résultats i yeɛnan, anwa i d-yessawalen? Ḥusin, Ḥusin. Azul. Azul. Azul a Ḥusin. Ḥusin, ur ɣliṭeɣ ara. Allô? Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in. Ça va? Ça va, lḥemdullah, selleɣ-ak-in normalement, qerreb cwiya ar umikru, neɣ akka ça va? Aql-i qerrbeɣ, ça va. Eh ben, très bien. Enfin, on est content avec la victoire de la JSK. Absolument, oui, oui. Effectivement, ça fait plaisir de voir la JSK gagne, surtout avec le score à Media. Absolument. Du coup, j'espère qu'elle va continuer dans cette lancée. Oui. Mais il faut pas tomber dans l'euphorie, خاطر, il faut dire la vérité, Monastir, c'était pas l'équipe l'année dernière, hein. Ah oui. C'est une équipe, en vérité moyenne, hein. Faut pas qu'on tombe dans le piège ni de l'euphorie. On a battu le Monastir chez elle, 3 buts à 0, donc ça y est, hein. On se voit comme des champions. Du coup, il faut qu'on reste calme. Bon, c'est un excellent résultat. Oui. Ça booste le moral pour la continuité. Mais sachant, il faut dire que Monastir, c'est pas une équipe, c'est pas un foot de guerre, hein. Oui, oui. Il n'est pas vraiment, c'est une équipe moyenne. C'est une équipe moyenne, on l'a gagné, c'est bien, c'est ça qu'il fallait faire. Maintenant, on doit gérer le retour parce que l'essentiel, c'est de passer en poule. Et du coup, faut pas oublier le championnat. Sachant on a à Tizi Ouzou, je crois à Tizi Ouzou, mais à Tizi Ouzou. Et du coup, maintenant, il faut savoir gérer l'effectif parce que la fraîcheur physique, c'est important. Oui. On a quand même un effectif relativement acceptable dans un premier temps pour jouer jusqu'aux poules. Peut-être au mercato, on va prendre une ou deux recrues de haut niveau pour, pourquoi pas espérer décrocher la huitième étoile, Coupe africaine. Bien sûr, Inch'Allah. Inch'Allah. Voilà, voilà. En tout cas, c'est bien, c'est bien. Donc, il y a l'état d'esprit agréable et on a vu nos chers supporters qui sont déplacés en Tunisie quand même, chapeau, chapeau, chapeau. La, ouais, vraiment, c'est un Ouais, nniɣ-ak, akken s-yenna winna, acu yesɛan, sɛan zzit uzemmur, sɛan JSK. Ah oui. D ṛṛuḥ-nneɣ JSK, c'est notre fierté, c'est notre âme. Oui. Nekkni nufa JSK, ça ne colle pas. Donc, c'est ancré, c'est dans le sang, c'est culturel, c'est identitaire, c'est tout, c'est un ensemble. Et du coup, on a besoin de cette JSK. J'espère que, voilà, on va la laisser travailler. Moi, je trouve qu'ils sont sur la bonne voie. Donc, voilà. Et ils progressent. Bon, on a démarré mal le championnat, il faut le dire, il faut signaler. Oui, oui. Mais on sent qu'il y a de la progression, il y a un travail qui se fait, donc faisons confiance à cette équipe. Et j'espère qu'il y aura que du bonheur. Inchallah, inchallah, d ayen i nettmenni. Voilà. Ad uɣaleɣ kan awal ar Monastir. Monastir attan teklasi akkagi tura deg umkan wis rebɛa, tilɣuɣa n Tunes, 17 tnuqiḍin, terbeḥ rebɛa temliliyin, texdem xemsa les matchs nuls, u texsir aucune défaite. Monastir tewwi-d tesɛa les buts, wwin-as-id rebɛa les buts. Donc, quand même, il est, ẓriɣ amek i s-teḍra ass-akini, JSK tkellex-itt mliḥ. Tkellex-itt, bon, la JSK, il était en force, à la fraîcheur physique, elle a bien négocié son match. Il y a aussi le schéma tactique, il était intéressant, les changements derniers, lhan. Et puis, il faut dire, oui, Monastir, c'est une faible équipe, c'est une équipe moyenne. Par rapport à l'année dernière, non, selon les commentateurs tunisiens et tout, belli c'est pas l'équipe n yilindi. Mačči n yilindi. Mais voilà, donc, on a gagné, on a gagné, c'est bien, c'est bien, on a gagné Monastir. Absolument. Eh ben, inchallah, inchallah, akka. Tawi-d awal nniḍen. Allô? Allô, allô? Allô? Ikupi, ikupi weḥd-s, Lḥusin iruḥ, dayen. Allô? Allô? Allô, oui. C'est wi d-yessawlen nniḍen, yekcem-aɣ-id i la ligne. Oui, oui. Xaṭer, Dda Muḥ Saɛid, tura maintenant il faut viser haut, c'est-à-dire il faut aller dans l'optique, alors dans les poules, et dans les poules, on va confronter des équipes de haut niveau, hein. Absolument, ouais. Il faut pas tomber dans l'euphorie, déjà. Chaque groupe, c'est un championnat. Ouais. Donc, il faut qu'on se concentre, il faut qu'on travaille. Et alors, il y a des recrues. Les poules, il y a au moins deux éléments de haut niveau. Absolument. Deux, voilà, et puis, avec le travail, moi, je sens que il y a moyen de décrocher la Ligue Champion. Inchallah. Et pourquoi pas ? Il faut être positif. Oui. Quand même, on a les moyens, on a un niveau, on a les joueurs, on a le stade, on a les supporters. Absolument. Il suffit de travailler. Absolument. Il n'y a pas de raison. Il n'y a que le travail qui paye. Tu vois, ils ont bien préparé le match contre Monastir et ils ont décroché. Bon. C'est une question de préparation, de sérieux, il n'y a pas de raison. Mais c'est juste que à les poules, on a besoin quand même deux éléments de haut niveau. L'équipe, voilà, donc, deux éléments, pas plus, il n'y a pas de raison. Il n'y a pas de raison pour qu'on ne décroche pas l'étoile africaine. Tanemmirt-ik a Ḥusin. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Au plaisir. Bonne soirée. Ṣaḥa. Slama. Ṣaḥa. Tanemmirt i Ḥusin i d-issawlen, yella wi d-issawlen uqbel, tkupi la communication weḥd-s. C'est vrai, ur yezmir ara le portable ad yessupporti deux communications. Xaṭer s portable yettjawab wid i d-yessawalen numéro net. Mais tzemrem ad tessiwlem s Viber. S Viber, zemreɣ ad ken-skecmeɣ directement, ad d-tawim awal ɣef temlilit, amek i d-tella d wayen yettraǧun la JSK. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tikim i tedwilt-akini i d-yettawin ɣef temlilit i d-yellan di Tunes, même le système-inu atan yebda yettbluki-yi, alors ur nettɛeṭṭil ara. A wi d-yessawalen. Allô, allô. Azul. Azul, argaz, nɛam. Anwa? Nekkini d Kamal si Buɣni. Kamal di Buɣni, lɛeslama-k a Kamal. Amek i tettiliḍ, ça va? Allah yesselmek. Wallah, ar labas. Kamal si Urlelli, Asniwen Buɣni. Iba lɛeslama-k, xyar nnas. Ad d-sawleɣ, Allah iɛezzek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ya, c'est pas la première fois que d-sawleɣ, tabaɛek, même l'année passée, même il y a 2 ans en arrière, tabaɛek, sawaleɣ-d à chaque fois. Tanemmirt. Match-agi, Lmunastir, i d-nniɣ tidet kan, Waḥeqq Rebbi ɛzizen, ça me fait un grand plaisir. Oui. L'équipe, il avance vraiment, akken yebɣu yili ixuṣṣ ciṭuḥ i l'attaque, akken meḥyus aglani, mais bon. Nxuṣṣ cwiya, nxuṣ cwiya i l'attaque, nxuṣṣ. Akken yebɣu yili meḥyus, yettremplasi ara aqcic-nni Meqbul. Ar Qatar. Oui. Meɛna, wellah lɛaḍim, c'est un plaisir, espérons du bien et du bonheur, nesɛa un bon stade, nesɛa les supporters. Tura, c'est que les supporters ruḥen ar Tunes. Voilà. Voilà, iruḥen, wallah, vraiment, ça fait plaisir, ma nettwaliḍ akkenni. Vraiment. Ça fait plaisir, qbel ad ttawleɣ, ttwaliɣ les vidéos des plateaux télé tunisiens, ak qqaren, d'ailleurs, il y a un plateau avec un journaliste, yenna-yas, franchement, yenna-yas, on dirait nleɛɛeb di Lezzayer, yenna-yas, vraiment, nexṣer akka 3-0, c'est logique, yenna-yas, mudden-asen 1000 billets, mbeɛd 2500, mbeɛd rran-asen 1500, yenna-yas, mbeɛd stade yeqqim d lxar, anda d Monastir ulac. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, niqal lǧiha la Tunisie ur qwan ara. Taggara, bon, yeɛni, ǧǧan-ten kecmen baṭel neɣ amek? Wala feḍḥen ddeɛwa, ṣḥab la JSK iɛemmren lestad. Amek nutni dinna, ur kcimen ara, amek, c'est pas normal. Lmunastir d Sfax tebɛed 150 kilomètres, am akka d-nniḍen nekkni, par exemple, nekkni deg Blida. Tizi Uzzu, Blida, par exemple. Tizi Uzzu, Slef, akka. Même pas Slef, même pas, 150 kilomètres. Ur ruḥen ara, acu d-ruḥen ara, ad ruḥen, ma tferǧeḍ lmatch, le côté-nni, le milieu, c'est les bois, les bois, le côté en face de la caméra, c'est vide, hein. Vide. Ulac. Ulac. Les tribunes, lferḥ, lukan ara yili deg JSK, les supporters, ad ilin proche ciṭuḥ di terrain, parce que bdan d lkuṭini, am zik, 1er novembre, ma d azgen lkuṭini l'hôpital. Ana terni, face lɛand-nni, ntabaɛ kan akka, ur tezɛeḍ ara l'action. Mac wala ma ɣur-s deg portable, la télévision, neɣ. Oui. Ma merkan ad tɛeggdeḍ, ad tferḥeḍ, d ayen i d-nniɣ. 1er novembre zik. Cini ssen mliḥ, 1er novembre, aql-ak n Tizi Uzzu, oui, tabɛeḍ ballon, tabɛeḍ akk lakin. Oui. Ma d-nebda lviraj n ukessar, lkuṭini, l'hôpital n Tizi Uzzu, CHU Tizi Uzzu. Oui, oui. D acu ma kkseɣ ad waliɣ akurner, lkuṭini, l'entrée n stade. Ur twaliḍ walu. Absolument, ur twaliḍ walu sina. D ṣṣeḥ. Akken i sen-teḍra ass-agi, akken i sen-teḍra ass-agi, supporters n JSK. Xaṭer la vision lɛali, Sɣar mliḥ. Meḥsub am kra, ɛni ma tesɛa tura, Allah ibarek. Ɛlay, ajur, supporter di Lewṣin, yuli kultura. Tu peux quand même avoir, tu vas voir le match à l'aise. Absolument. Wallah, ara s-akka tferḥem, Allah ibarek. Alḥemdulillah. Alḥemdulillah, alḥemdulillah. Wallah, on mérite. Rebbi, on mérite, nekkni s Leqbayel, on mérite. On mérite JSK ad d-tuɣal, on mérite nefreḥ, ayɣer? Bien sûr. Nefreḥ, nekkni. Ad d-naf amek ma tsemḥeḍ-iyi. Oui. Lferḥ d ayen lɛali, ha? Ad d-naf tameslayt, ma yella tsemḥeḍ-iyi. Ma akken nekkni nessefreḥ akk l'Algérie, Allah ibarek, comme Inchallah, bien sûr. Quelques jours, nessefreḥ akk l'Algérie. Twalaḍ tameɣra-nni xedmen dakini, wallah, c'est vraiment quelque chose de formidable. Ils l'ont bien organisé. Même les joueurs, ils ont joué le jeu. Amar anda nniḍen balak ur qebblen ara, hein. Même les joueurs, ils ont joué le jeu, ceḍḥen, ferḥen, c'est formidable. Anda nniḍen balak les vedettes, ayen akk, ass keččini, les grands joueurs, la Grande-Bretagne, ya tura ad tceḍḥeḍ imi newwi la Coupe du Monde, kini tagi ur txeddem ara. D ṣṣeḥ neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ, les joueurs kan yesɛan expérience, ssnen, leɛben déjà ça di Tizi Uzzu trois matchs. Daɣen vraiment Tizi Uzzu, wala l'accueil, wala l'hôtel, wala le public, wala le terrain, wala les familles. Les joueurs ruḥen si l'Europe, si l'Angliz, si, je sais pas, si kul anda yelɛeb, kul anda yelɛeb. Ad leqqen ar Tizi Uzzu, il y a des familles, il y a des vieilles, des couples, leur famille, llant dinna. Nekkini walaɣ di l'internet, je sais pas si c'est vrai ou pas. Ben, ça, match-nni, la Somalie di Wehran, les joueurs, les familles-nsen, à Tizi Uzzu. Walaɣ une famille, un joueur, ad k-id-ceggɛeɣ, ma tebɣiḍ, ad k-id-ceggɛeɣ di Viber, wala sur YouTube. Ils ont fait un live pendant le match, la Somalie, on est à Tizi Ouzou, on attend le prochain match pour assister au match de tel joueur, parce qu'on ne peut pas y aller, tout ça, on préfère aller à Tizi Ouzou. C'est-à-dire, i Wehran, balak mazal steɛyiben, mačči d asteɛyib kan. Icba-d Rebbi ttkukrun dihina, la société, elle est plus violente dihina. Tandis que dakini, ɣur-neɣ tturebban, imi ara ruḥen ar ubalu, ruḥen ar ubalu, ruḥen bac ad nnaɣen neɣ ad uqmen. D ayen i d-nniɣ, même les joueurs, imi d-nniɣ awal akken les joueurs, nniɣ-ak ula d nutni ceḍḥen, nwala-ten ceṭṭḥen deg winnat. C'est parce que ils ont l'esprit algérien. Amer l'esprit vedette dihina, l'Angleterre, neɣ d winnat, non, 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 nekkini ur ceṭṭḥeɣ ara. Bon, wwiɣ-d la coupe, mais henniwt-iyi, neɣ wwiɣ-d la qualification, ruḥet ad truḥem. Nekkni dagi, même les joueurs, ils se sont adaptés, xas ttɛicen i tmura n berra, tturaren i tmura n berra, mais qqlen fehmen le sens n tmurt-nsen, amek ilaq ad lḥun, ma ilaq ad ferḥen d le public, ad ceḍḥen yid-s, ad ceḍḥen yid-s. Ça m'a fait plaisir, nekkini mi ten-walaɣ akkenni. Voilà. Ur smeɣren ara iman-nsen. Ad xedmeɣ un commentaire, après, ad teɛṭiḍ ara fell-ak, balak, llan ad d-isawlen akka tura, di dqiqa-agi, ad d-sawalen. Oui, oui. Oui. Cergi, Belɛid Cergi, ajdid i d-iwin akken, Cergi. D'une famille, c'est un couple franco-algérien, père et mère, de la Belgique. La région Liège, la banlieue belge. Imagine, Belɛid-nni, il a fait service militaire di Lezzayer, à ses 18 ans, atan yesɛa 26 ans, il a 27 ans, c'est un joueur de foot, ilɛeb de l'équipe nationale de Lezzayer. Voilà. D'ailleurs, ça, mais c'est incroyable, c'est incroyable. Yexdem service militaire di Lezzayer, hein. Eh ben. Eh ben, c'est un vrai, Chergui. C'est numéro 4, yesɛa le maillot Belɛamri et tout ça. Le numéro 4. Wala ma. Yexdem service militaire di Lezzayer. Ah, wallah, yeɛni, l'équipe nationale. Allah ibarek. Ad nuɣal ar JSK. Ad nuɣal ar JSK. Oui. C'est un plaisir. Wallah, wallah. Ncallah ad kemmlen akkagi. Ncallah ad kemmlen akkagi, d lɛali. C'est une bonne chose. Akken tseksa kan, keččini aql-ak n la ville Tizi Ouzou, sans Tizi Ouzou, bien aql-ak n la ville. Oui. Est-ce que, akken nwala les vidéos, nwala avant le match et après le match, est-ce que la propreté, les couleurs, ça existe, journal, sur le terrain? Nekk ad k-id-iniɣ. Tizi Ouzou, voilà. Ad k-id-iniɣ, ayen yeɛnan la propreté dagi i Tizi Ouzou. C'est vrai, c'est vrai, il y a des endroits anda yella lewsex, il s'accumule, d astehzi, da rran ara ddehn-nsen ɣur-s, da yeffer umkan-nni, i leryaf n temdint. C'est vrai, yettili lewsex akini, yettili lewsex ur zeddiget ara. Mais tlemmast n temdint, dakini le centre-ville, anda zedɣeɣ, anda d-xeddmeɣ akka le direct akini, zeddig, globalement zeddig. Mais llan imekwan, ulac d acu yeṣfan complètement. Mais globalement, tella tezdeg. Il y a plus que ça. Atan bdant kra les places, les places, xedmen-as ijeǧǧigen, il y a des roses, ad tafeḍ des roses, xas llan wid i tent-ittekksen, ttawin-tent, mais ce qu'ils ne devaient pas faire normalement, mais ad twaliḍ sɛant les roses, c'est fleuri, aṭas imekwanen, llan, sɛiɣ TikTok-inu qqaren-as Muḥend Saɛid, ruḥ ad tafem dinna, ttawiɣ-d kra akka les images, semmaɣ-as les belles images n Tizi Uzzu. C'est pas pour faire contrepoids par rapport à les images i d-ttawin kra, c'est pour dire belli quand même il y a des endroits cebḥen. Llant leḥwayeǧ cebḥen, llan kra dagini ɣur-neɣ, c'est des commerçants, uɣen-d ttawilat, ttawin-d aman, win yebɣan ad isew aman, ad iruḥ ad d-issufeɣ aman, ad t-yuqem. C'est de petites fontaines akkagi, il y a de bonnes choses i nettwali akkagi. Bien sûr, yella wayen n diri, yella rrif, voilà. Wala la média, xaṭer terǧa lmatch, terǧa beIN Sport. Avant le match, ttkemmasin nitni à 13 heures, à l'entrée du stade. Oui. Film l'entrée-nni n Tizi Uzzu, c'est le bas de coiffe. Franchement, le bas de coiffe, alammi d la mairie, le Grand Boulevard, alammi d qrib l'hôpital, c'est top, Allah ibarek. Voilà. Après, non, c'est propre. Mais c'est du top, c'est du top, Allah ibarek, Allah ibarek. Acu ara k-d-iniɣ daɣen, ad d-rreɣ une reproche i keččini. Ma yella maɛlic. Anɛam? Tuɣ, ma k-d-rreɣ une reproche i keččini, ma yella maɛlic. Maɛlic, maɛlic, surtout ma d nekkini. Ur ttagad, ur k-ttaṭakiɣ pour diffamation, walu, wulfeɣ tizwi. Non, xaṭer keččini, asmi tella JSK du 1er novembre, tebɛeɣ-k, qqareɣ safi, tebɛeɣ-k, ha? Oui, oui, oui. Truḥeḍ sur le terrain, des fois txeddmeḍ les interviews, des fois tassisteḍ des conférences de presse, mais tura ay argaz lɛali, ulac, ulac akk nwala, D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Non, nekk ad k-id-iniɣ. Ḥmed, ur k-walaɣ ara, ulac. Les entraînements, ulac, zik sɛiɣ les entraînements, ulac. Il y a plusieurs raisons. Il y a plusieurs raisons. Ur skiddibeɣ ara fell-ak. C'est, je me suis mis en retrait cwiya. Gar ssebbat, aqwant ssebbat, c'est que même physiquement, ur zmireɣ ara. Déjà, asmi ttruḥuɣ ɣer lestad, ḥeddreɣ les matchs, la Coupe d'Afrique, asmi yella, surtout la période n Crif Mellal, xedmeɣ une bonne partie dinna. Mais ad xedmeɣ, ttaṭṭafeɣ une mi-temps, la deuxième mi-temps, tteffɣeɣ. Tteffɣeɣ, ttruḥuɣ ad ttabaɛeɣ syakini le reste des rencontres, parce que ur zmireɣ ara. Xaṭer ma ad d-yeɣli usemmiḍ, ad d-yeɣli unat, quelqu'un de vieux, il est vieux. D acu, on a toujours les ressources nécessaires pour faire un travail d'information. Tura nekkini ad d-fkeɣ les résultats, ad ten-jemɛeɣ, j'ai toute une, amek i s-qqaren? Cfiɣ-ak-d zik, tettaɣeḍ-d akk les journaux, xedmeɣ la ligne des journaux, une émission, la ligne des journaux. Compétition, lhedder, tettaɣeḍ-d akk, teqqareḍ-aɣ-d acu d-imarkan di les journaux. Ttawiɣ-d la revue de presse, ttawiɣ-d la revue de presse. Non, tura, j'ai l'intention de reprendre cwiya cwiya ayen zemreɣ ad xedmeɣ, anda ad d-ttawiɣ akka les supporters, ad ten-id-steqsayeɣ, ad d-inin ṛṛay-nsen, surtout avant les matchs, mbeɛd diɣenni, ticki nwala nufa-d yiwen iḥemmel mliḥ la JSK, ad t-id-nesteqsi, akka abrid-agi steqsaɣ-d yiwen uḥbib-nneɣ dakini deg umarci, qqaren-as Ɛmer, yenna-d leḥwayeǧ lɛali ɣef la JSK, yenna-d la Coupe d'Afrique, la Coupe akini, la Ligue des Champions, yenna-d tezmer ad tawi, yenna-d ad taweḍ en finale. Yenna-d, ad garanti ad tawḍeḍ en finale. C'est un pronostic i d-yexdem, yerna-d wayeḍ, yenna-d la JSK aseggas-agi ad truḥ s leɛqel, s leɛqel, yenna-d ad tfak d tamezwarut i tilɣuɣa neɣ la deuxième. Yenna-d, asmi ara d-yaweḍ wass nuɣal-d ɣur-i ad nehder. Nniɣ-as, xlaṣ, rendez-vous est pris. Ad k-id-seqsiɣ par rapport à la technique, nekk ur ssineɣ ara la technique, mais ḥemmleɣ JSK. Aseggas iɛeddan nelɛeb, aql-i s nruḥ nekkni, iruḥ yisem-is, iruḥ ar Qatar. Iruḥ Berkan. Berkan. Berkan, Berkan. Aseggas iɛeddan nelɛeb s Berkan. C'est un, la pointe, nelɛeb s Ivan, poste-nnes. Atan yelɛeb la Belgique, iruḥ la Belgique, yelɛeb championnat belge. Niqal ad t-awin ar championnat belge. Ala, iruḥ la Belgique. Yelɛeb la Belgique. Berkan, Berkan xaṭi, iruḥ ar Qatar netta. Ala, ala, Berkan iruḥ, Berkan. Win aqcic n Uqbu. Uqbu, win iruḥ ar Qatar. Ivan, Ivan, c'est un Russe. C'est un Russe, iruḥ ar championnat belge, la Belgique. Oui, oui, oui. Le Russe-nni. Le Russe-nni, yelɛeb ar championnat belge. Ẓer ma tabɛeḍ, Wellah ma, wellah ma. Nniɣ-as ar tmurt-is i yuɣal. Nniɣ-as ar tmurt-is i yuɣal. Mačči ar la Belgique i iruḥ. Yuɣal ar tmurt-is, tamurt-is, l'équipe numéro yesɛa le contrat, tezzenz-it à la Belgique. Ah oui. Ça, mais comme il fait, ah, da yelɛeb championnat belge, yelɛeb la Belgique. Wellah ma. Acu bɣa d-iniɣ, tura nitni ruḥen, ad ten-iwefeq Rebbi, ncallah. Bɣa d-iniɣ, zik JSK telɛeb Berkan, Ivan, à la pointe. Oui, oui. Les deux. Ivan yettraṭi, Berkan d abucri, les buts. Aseggas-agi wid Meḥyus, Meḥyus yelha. 1 milliard 300 txelliṣ-it Mobilis, maɛlic, y a pas de problème. Meɛna ur nesɛi ara la pointe, nesɛi Udini. Yelɛeb sur le carré, le pointe, l'anti, à gauche et à droite. Ça veut dire, c'est pas de pointe. Oui, oui. Nxuṣṣ ciṭṭaḥ la pointe, nxuṣṣ la pointe. Meḥyus yelha, mi acu d-yenna, Meḥyus-nni acu d-yenna. Wellah yelha, acu d-yenna, tura atan ar ɣur-neɣ, ncallah ad yelhu, ncallah xas d win yelha, atan ar ɣur-neɣ. Meɛna Meḥyus weḥd-s kan akka, la pointe, dara atan yeffeɣ, zeɛma Iblisa yeffeɣ. Bien sûr. Yeffeɣ ass-agi, xedmen bon match. Ncallah ad t-iwefeq Rebbi, tura, tu sais, leḥwayeǧ-agi, leḥwayeǧ-agi, on peut rien savoir. Yezmer lḥal ad iréussi di la JSK, akken ma iruḥ i la JSK, ad iréussi anda nniḍen. C'est comme ça, hein. Leḥwayeǧ n football, c'est comme ça. Voilà. Tanemmirt-ik a Kamal. Tanemmirt, mazal ma d-yaf wabɛaḍ nniḍen ad d-yessiwel, neɣ, tanemmirt-ik. Semḥ-iyi, ɛeṭṭleɣ ciṭṭaḥ, semḥ-iyi. Maɛlic, maɛlic. Smeḥsiseɣ, aql-i smeḥsiseɣ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ṣaḥa. Tanemmirt. Saɛid, ṣaḥa. Siwel-iyi-d ad nsew lqahwa-nni. Avec plaisir. Kamel Lbuɣni. Ṣaḥa. Tanemmirt-ik a Samir. Ṣaḥa, merci beaucoup a Samir. Ṣaḥa. Aya, aya.